Mengi er þegar við erum með eitthvað eins og tölur eða eitthvað annað, þess vegna eitthvað tákn eða form eða eitthvað og röðum því saman í eitthvað hópa. Þessa hópa köllum við mengi. Við skulum skoða dæmi. Hér getum við verið með mengið A og það inniheldur tölurnar 1, 3, 5 og 7. Og þá skráum við þetta þannig að mengið A inniheldur, notum svona hotklofa. Og af því þetta mengi er bara með þessa fjóra tölur, þá lokum við því með öðrum hotklofa. Og þá segjum við að 1 er stak í menginu A. Af því að 1 er í menginu A. 2 hins vegar, ef við ætlum að nota það, það eru fyrir utan mengið. Við getum verið með alls konar hluti í mengi, ekkert bara tölur. Við getum verið með til dæmis alls konar form þríhyrninga. Hérna getum við verið með mengið bara S, það inniheldur þríhyrninga og ferninga. Og meiri segja værið við í þessu tilfelli kannski með jafn hliða þríhyrninga. Þetta getur líka verið bara húsdýr þess vegna. Við getum hugsað þetta sem bara, þetta er eitthvað sem heldur utanum. Og það er skilgreint hvað er inn í menginu, þannig allt annað er þá fyrir utan það. Svo er til alls konar reglur um hvernig við, ef við værum með tvö mengi, til dæmis mengið F, við gefum okkur að það væri svona, og svo mengið E, það væri svona. Ég ætla ekki að fjóra. Og ef við ætlum að tekna þessi tvö mengi, þá skarast þau vegna þess að talan 5 er í þeim báðum. Þá teknum við hana það sem að hringinni skarast. Síðan er 3 og 4 hérna og 6 og 7 hérna. Við þurfum alltaf að passa okkur þegar við þurfum að teknum svona mengjamyndir að skrifa tölunar ekki hlið við hlið þannig við farum að lesta sem 34. Þetta eru 3 og 4, sitt hvort talan. Og þetta á alveg svona, þetta er kallað vennmynd, eða mengjamynd, þetta á alveg jafnt við um hvort við erum með tölur eða bókstafi eða eitthvað annað eins og rúmfræðiformin hérna. Í mengjunum við getum alltaf teiknað vennmyndir og þær eru í raun oft gagnlegar til þess að lesa úr mengjun. Hvað er sameiginlegt á milli mengju svo framvegis og við getum verið með mörg mengi saman teikn og þá verða vennmyndirnar reyndar ansi flóknar.